Hello. Juulliliinnaqaaq. Suli decembarimikkaluarpugut kisianni juullimi piareersarneq aallartippoq. Juulliseqqaartoorniarluta. Ja. Piareersaarujoorneq aallartereerpoq. Inupput kusassalaarparput. Adventslys, ja, pisiareerput, initsereerput. Taava kalenderlys piareerpoq. Ja, suli eqqissilluta qeertaallattaarujoorpugut. Pissangarsavarpugut qanoq igissaneraa iterini juulliaqqami. Kisianni nalunngikkaluarpara qanoq. Imatut torsuaq ukiut tullianimituut maani reagererunnanngitsoq. Aatsaat qaammat arfinillinngussuaq december 19-ianni. Taava, ja, takorloorsinnaagunarparsi meeraallutit qanoq innersoq. Taava mikisunnguusoq suli. Ja. Kisianni pissanganaq. Soorlu angajoqqaanngorluni juulli siulleq. Soorlu. Taava mikitigaluarpoq aappi. Immaqa eqqaamajunnanngikkaluarpara juulliseqqaarnini. Kisianni uannut nammineq angajoqqaatut pingaarami annertuliarilaassagipput. Soorlu. Juulliseqqaat, ila juulliseqqaatissarpummi ila. Taama ilaqutariittuulluta uanga aappara Lunali nammineq initsinnik juulliseqqaatsigut. Tassami iteqatigiitsigut. Taava ataatannut neriartorluta unnukkut. Katerisimaariartorluta juulliaqqami. Taanna ileqquliitiinnarnikuunngitsigit ataatanni katerisimaartarneq juulliaqqami. Taava inipparujuulluta aamma meerartat ikalunikuummata soraluakkat pingasuut. Taava Aqqaluqarlunga aamma ja, marlunnik ukiulik. Soorlu meeqqat pingasut soraluakkat una pingasuniit taava ammut. 3, 2, 1 taama ukiullit. Aamma 3, 2, 0 ataasilissaaq. Taava Aqqaluga marlunnik ukiulik, taava Luna maani qiteqqammersoq juullitsoq. Soorlu juulli aamma allaanerusoq ukiut taakkua siulliit inuunngikkallarmata ukua meeqqat. Taakku qatanngutigiilluta juulliseertarnigut. Soorlu uteqqittut. Soorlu misigissuseq taannaqqinnaaq qanoq qilanaarneq juullernissaanut. Soorlu soraluartaaqqaaramali juulli taama qilanaarusalerpara. Soorunami qilanaariuaannarnikuuara eqqaamasartakkakka juullimi annertuusoq. Nuannersiuaannarmata. Aamma nuannernermut soorlu katerisimaarnerit. Soorunami aamma meeraalluni poortugarsiassat. Soorlu. Ja, taamaammat juulliseertarnikuuvunga immaqa meeraagallaratta ila poortugarsiassat. Taava kisianni alliartornermut soorlu katerisimaarnertaa taava soorlu nerisassat ingammik taakkua, ja, nerisassat utaqqiuaannarpakka uanga. Ja. Ilaqutariiaraalluta juulli siulleq. Ukiut kingulliit siuliani immaqa oqareernittut Ilulissani juulliseerpunga. Taava maani una qilanaarusaarpara. Imaluunniit ilaquttamik akornanni. Taava aappara maani aatsaat juulliseeqqaatsoq. Taanna aamma pissanganaqutaavoq. Neriuppunga aamma nuannisassasoq. Lunaqarluta. Ja. Kisianni aappara nalornileraluaratta ila qiteqqammersoq sumik juullimi tunisarpaa. Soorlu amigaataa ingerlaannaq pisiarisaratsigit. Aamma atisaaqqanik amigaateqanngilaq pinnguararpoq. Ja. Taava kisianni soorunami eqqartulerlutigit taava mødregruppinni eqqaagakku aperigakkit qanoq iliortarpisi ilissi, imaluunniit ilaquttassi qanoq iliortarnikuuppat. Taava ataata eqqaagamiuk juullerpaluttoq kusassaatit nammineq meeraallutillu pigalugit. Taava nammineq aamma taamaaliniarlutik. Taava taanna eqqarsartitsiallannarpoq ila torrak. Soorlu juulliseeqqaarnerani pigisaa. Inuunermi sinnera tamaat pigisinnaasaanni. Taava juullerpaluttuunngikkaluamik. Taanna eqqarsaatigisorujussuuarput. Ja. Illit juulliseeqqaaleratsi, taava juulliseerteeqqaaleratsi meeraqarsumik tuninikuuisiuk? Imaluunniit ernitarsiuk, soraluarsi arlaat, kammalaatip meeraa. Sumik tunisarpisi? Uanga pisereeraluarparput kisianni piseqqinni. Ataasiinnarmik tuninerusunnginnakku uanga juulliseerniarama, juulliseeqqaarniarama. Imannak orpiaraateqaramilu una ukiut kingulleq pisiarisarput. Naartuleqqammerlugit pisiarisarput. Taanna orpiaraatigami. Mikigaluarpoq anginngilaq. Kisianni ataatungaa eqqaatungaa ulikkaarusukkakku uanga. Pitsaanera. Qanoq aamma atsilisaaritsamaaratut aamma soorunami, ja, immaqa taakku soorlu Luna nammineq alligineq takusinnaasai taakkua pillugit soorlu. Soorunami aamma, ja, qanoq akilerisimaasattorujuugamik misigitissikka juullip tungaatigut ingammik ukua qanoq iliorniarnerlunga. Soorlu qilanaarpunga, pitsagavunga, soorlu. Taavalu aamma siunissami soorlu kingumut takusinnaasarput Luna juulliseeqqaarnera. Kollegianiikkaluarluni kisianni inertiliarisinnaavarput suli aamma. Ilinniarnermut usiaqaannaraluarluta soorlu aappaa suligaluarpoq Senior Wow Wowimi. Kisianni soorlu uanga barselsluunniinneqaraluarpunga kisianni annertuutikkusuppara qanorluunniit. Akisisariaqanngilaq ersarakkunnaamappoq. Misigisaatigillu, misigisinnaanngissigillu. Ja. Takannaara kanani natermerujoq. Qiviallattaagigami. Taava. Kisianni pitsagassigisorujuara ukiortaaq qanoq iliussanera ingammik qummoroortaalerpata, qakitsertaalerpata qanoq iliussanera tupajalaartarnermik aamma pingasuinnaanerusaratta maani. Ilaquttamik akornanniinngikkaangat imaluunniit ernigut ilaqutaat. So, ja. Enebarninera immaqa malinnalaarpoq. Immaqa. Qapunnikkaarujuuvoq maanna marlunnik kiguteqarpoq. Meeqqerivimmi isilerpoq ukiut nutaaminngaanniit. Mikisooraatiga sunaaffa angisoorsuanngilersoq tassami. Sut mikisooraatigineq, inuunermi sinnera tamaat mikisooraatiginniarpara. Kisianni qaatuallanneq anginaarlugu. Taava aamma, ja. Ilagiuaannarakku aamma suli tassami. Sut taama mikitigaara inunngormat. Uanga isinninngaanniit soorunami allingaatsiareerpoq, qimaalingaatsiareerpoq. Kisianni uanga uannit anaanatut isiginnittaasinniit suli mikisooraarigit. Suli isumagisassarujuuvoq. Immaqa taamarsuunngikkaluarpoq kisianni sulaartorlugu ornipallattarakku. Ja. Alaarmineri qanoq. Ja. Nujakka misittaqattaartarpakka tupiginiaqinasi immaqa allanngortaraluarpata. Tungujortoq kusagisorujuuara. Aatsaat siullermik, aatsaat tungujortumik miseqqanngillat. Ja. Apeqqutissaqarlutit aperigit, imaluunniit allakkisiuk sumut tunisisarnerlusi juulliseeqqaartunut. Imaluunniit arlaannik traditioneqarpisi ilitsi. Uanga, ja, oqaatigereernittuut ataatanniittarpugut. Nueqatigiinneq, taama ullaakkorsiorneqatigiinneq, kisianni ukioq manna aapparali Lunali aappamut qatanngutaa maani ullaakkorsiorneqatigiinniarpugut. Taava immaqa traditionutaaq. Taava juullerujummi arlaannik ilaquttatsinnukatsigu aamma. Taava juulli kingulleq aamma ilaquttatsinni. Maaneeqqaarsinnarluta soorunami immaqa maani ullaakkorsiornerit tamarmik. Ilimanaq. Immaqa paasinarsitsinermi. Nuunuuteqarluni maani juulli allaatsamaarnermi. Siornatigut ilaqutani, tassami angajoqqaanut ullaakkorsioriartarnikuuvugut. Ajunngilaq. Apeqqutissaqarlutit aperiniarisi, allanniarisi, likerisiuk, subscriberlusi. Qanormaa, malinnaalerlusi. Ilisillattaasarpunga. Aamma aapparalu qanittumik iliseqqissamaarpugut marluulluta. Taava filmileeqqissamaarpugut. Taava eqqarsaatigillattaasariaqarpoq qangalili tamakkua allat youtuberit issavaannaraluarlugit kisianni kakiornikka qanoq uanga isumaqarnersoq sumili sanaaguppat. Taava qanga pitaarinerlugit. Ja. Sani filmiliarissamaarpakka. Yes. Takussiuk.